Witam was fest pięknie, witam was ja, Paweł Polok i witam was całka ekipa programu Szlagiery i Wice. Muszę wam powiedzieć, że już mamy wszystko narychtowane. Już się rychtuje Ewa, już się rychtuje śpiewka i już się rychtuje nasz gość. A nasz dzisiejszy gość to jest Rychtyk Król. Kto to jest? Zaroski się przekonacie, zaglądamy na śpiewka i coś mi już się zdo, że Ewa z firmy Berger też tam coś rychtuje. Jadymy. Jak co roku od lot znajomo melodia brzmi, wiernych przyjaciół śpiew, rodzinki kiero tak przaje ci. Sąsiad z halbą już jest i ciotka z Ameryki też. Fajer zaś będzie, bo dziś o jubel jest. Fajer jak co roku, bo dziś o jubel jest. Wszystkiego najlepszego ja dziś życzę ci, no i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Każdy przekonał się, że pasują zaś je moc, masne wice i śmiech, bo szpontem z szampana dostał ktoś. Wszyscy życzą 100 lat i jeszcze jeden i jeszcze raz. Fajnie by było tak spotkać się za rok. Fajnie, żeście przyszli, no cóż, śpiewamy jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego ja dziś życzę ci, no i spełnienia tego, co ino ci się śni. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Przez życie długo droga, ludzi cię anioł stróż. Zdrowia, radości, szczęścia, miłości nigdy nie braknie już. Ewa już jest, ty już krejesz, ja? Dobry, ja kreja już. A co to krejesz? Koperek. To ci powiem bogactwo nieludzkie, bo jak ty koperek eno krejesz. A może jeszcze co ty mu To, że mam, zawsze coś mam. Dobrze, że masz koperek, bo już wiesz, jest tak Rychtyk wiosennie. Fajnie się nam robi i ten koperek nam też tak pasuje. Ten koperek dajemy do zmielonej piersi z kurczaka. Z tych piersi zrobimy pulpeciki w środku z niespodzianką. Poważna sprawa. Poważna sprawa. Ale co, pieniążek tam będzie? Albo co? Jak ci przekleja, to będziesz wiedział.
Nie no, będzie syr feta i papryka w środku. To będzie dobre. Ty słyszałaś, jak się wyłączył ten dings, ten propeler w tym, bo to jest taki rozgrzoter, rozumiesz, że on już przestał grzać, wiesz? Tym już to dobrze, żeśmy to rozgrzywasz tam wszystko. Ja, to poradza, wiesz, załączyć taki. Dowiejcie się pozór, jak będziecie ważyć, no bo wiecie, gornek gorkiego oleju to nie ma byle co. Jakby się tak to komu wyloło, nie daj Boże, na noga, to może mieć rychtyk problemy, a już przy małym dziecku zawierajcie dźwierze. Musimy się to dobrze wymasować, wiesz? Będziesz to miał rychtyk fajnie wymasowany, wyrobione. I jak to już jest taki wyrobione, to co? To sobie robimy z tego kuleczki. Już pokazuję. Robimy sobie tu miejsce. Dajemy syrek Syr, papryka i papryka i zawierumy. i zamykamy. Obejrzyj. Jaki... O. To masz pomysłowe, wiesz? I tutaj mamy bułka tarto z sezamem. Sezam nam to troszkę też taki przyozdobione zrobi. Obtoczyć, Obtoczyć i na głęboki olej. ale wszystko naroz. Wszystko, no, To jeszcze ich musisz pora zrobić. Trochę Nie jeszcze myśl, że zrobię, jednym wiesz. to oblecisz. Wiesz. Potem się ludzie będą myśleć, ta baba będzie na to zaglądać i chłopu by zrobiła jeden na obiad. I co? Co to z takim czymś pewnie zrobi? by był nerwowy, wiesz. Na pewno. Czyli to są tak rychty, taki troszkę insze karminadle. Troszkę inksze, no i z mięsa drobiowego, bo zazwyczaj robimy z wieprzowego, nie? A tutaj właśnie idzie coś z tą piersią pokombinować. Wygląda to fajnie. I dobrze smakuje. Ja. Wiele się to musi w tym oleju po tym No właśnie, smażyć. nie dajemy tego na taki bardzo mocno rozgrzany olej ze względu na to, żeby nam się to fajnie w środku tam dopiekło. I ze względu na to, że jakbyś to ciepła do oleju, co ma 260 stopni, to by ten olej był na gips DC za chwilę. Dokładnie, dokładnie. I tak na tym oleju, ja wiem, tak z 15 minutek myślę, że będzie dobrze. No, czyli wartko to idzie zrobić. Tak. Jakby ktoś chciał bardziej dietetycznie, to może to dać do piekarnika. Też się to zrobi. I no to będzie taki trochę suchy wtedy. Tak, a tutaj No jest ale- ta pieśń soczysta. No ale zaś jak kto nie może, albo nie powinien, albo nie chce na oleju, to do piekaroka, do bratły też to może wrazić. Wiesz co to jest bratruła? No wiesz co, nie wiem. Ja wiem. No bo ty jest też tako nasza, nie? Troszkę ja. Jakbyś nie wiedziała, to bych kogo z not, co by ci wytłumaczył, wiesz? Tak, i teraz na olej. Dobra, wsadzamy to na ten gorki olej, zaglądamy na śpiewka, jak to będzie fertik, to do was wracamy. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Lato rozpala w nas uczucia dwa, w nich ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Do morza szum i ptaków śpiew sprawia, że miłość tak cudowna jest.
właśnie czas, że wiemy o tym, że ja przy tobie spełniam piękny sen. Dziękuję ci, że jesteś blisko mnie. Dzięki tobie wiem, że życie cudem jest. Na, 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 na. Do morza szum i ptaków śpiew sprawia, że miłość tak cudowna jest. Ja uwierzyłam, że to właśnie ty. Lato rozpala w nas uczucia dwa. Ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. Lato rozpala w nas uczucia dwa. Ja i ty, czyli ty i ja. Jak dobrze mi z tobą spędzać czas, gdy czuję, że ta miłość trwa. I co? Mamy to już fertik? Mamy to już gotowe, ja. Jaki to jest fajne. Sam sałatka chłopie jeszcze zdążyło zrobić. No wiem, ty jest tako zobieżno, wiesz? Tak to wygląda. Tak to wygląda apetycznie. Słuchaj, wonio to fest. Szkoda, że wy tego nie czujecie, jak to fajnie wonio. Zaglądamy na piękno śpiewka i zaroski czeka na was niespodzianka. Jest tyle pięknych miejsc, kaj chciałaby pojechać z tobą tam. Zostawić troski, kaj rozwieje je przyjazny, ciepły wiatr. Zapomnieć o tym, co zostało do zrobienia, cieszyć się. Przygody poczuć smak i przeżyć ją jak w najpiękniejszym śnie. Bo do szczęścia mi potrzeba zieleń lasów, piękny dzień, błękit nieba w twoich oczach i w słoneczne dni twój cień. Bo do szczęścia mi potrzeba ciepła kierę w sobie moż. Wiem, że wszystko, czego pragnę, to mi toż. Na góry byliś
Grzegorz Poloczek z nami. Woniają te szynki, prawda? Jak wiesz co, mnie tu męczysz tymi szynkami. No ale to Bardzo woniają. To potem się tam No, pojemy. jak skończymy, to ostry nóż i tak leciutko. Ale kawa też wonia. Kawa też jest dobra. Ta szynka jest tak dobra podobno, że można ją do kawy jeść. Ja? To ciekawe. No, próbuj. No, kaj szynka z kawą. No właśnie, Kawa? ale jak jest dobro? Bo kawa jak pijesz, to do tego musisz coś dobrego zjeść. A więc szynka jest dobro. Nikt nie powiedział, że to musi być słodkie. To jest takie, wiesz, umowne. Chyba jednak będziemy gadać o wicach To był żart. i o muzyce. Szynka ku kawie. Mamy kawa, mamy szynka i mamy płyta i mamy Grzegorza Poloczka. Grzegorza Poloczka mamy przez to, że tak, Grzegorz Poloczek u nas w programie był teoretycznie na godni święta, czyli na Boże Narodzeni, no ale to tak na chwilę, bo było więcej ludzi. Przed tym ponad rok wcześniej, a te roski zaś są i się może pogodać tak, jakby chciał pogodać. Grzegorz Poloczek zawsze goda, że u nas się idzie pogodać. No idzie. Nie ma takiej spinki wyżek, że na siłę musisz jakby tam patrzeć na zegarek albo coś. Bo my są fajni. My są bardzo fajni. Że My. Tyś jest fajny, ja nie, o sobie mi trudno to powiedzieć, ale to ty mi powiedz. Że jest Też fajny. jest. Grzegorz Poloczek jest fajny, to że Dzięki, chciał dzięki. powiedzieć. Nie? Grzegorz Poloczek jest bardzo fajny. No. Fest fajny. Ojej! Trzeba to będzie udźwignąć teraz. I Grzegorz Poloczek ma fajne teledyski. No dziękuję, staram się. Jeden teledysk jest taki naczelny, ale to o nim na razie nie będziemy gadać, ale chciałbym z tej płyty, z nowszej płyty, nie najnowszej, Ja. z nowszej płyty, puścić teledysk Na Dumkach na placu. No, Potem się o nim pogodomy. fajne. Ktoś mi tam wpisał kiedyś po tym, że taka starowinka, ale że ładny. Ale no, Poloczek też już nie jest najmłodszy. Ale Tam też- są takie ale też fajne nie zdjęcia, najstarszy. takie fajne zdjęcia z dzieciństwa. No. Mi się wydaje, że ludzie się wzruszają czasami, jak oglądają. Bo się widzą siebie, nie? To zaglądamy. Bardzo proszę. Na domkach, na placu, jak dzisiaj wspominą, razem my rośli, Jorysio i Byno. Bez batek w glinioku, my się kąpali, na polu na sznurce, my drachy puszczali. My z gable kamieniem strzelali do flaszki, gołymi rękami chytali my traszki. Na domkach, na placu, jak dzisiaj wspominą, dorastał Rysio, Byno i jo. Jak teraz wspominą te czasy stare, żałuję, że wtedy nie stanął zegarek. Jak teraz wspominą te czasy stare, żałuję, że wtedy nie stanął zegarek. Na domkach, na placu, o każdej porze bawiły się zawsze dzieci na dworze. Jak słońce świeciło, lotali po łąkach, a późno we wieczór szukali po kątach. W branderze kartofle i śledzie się piekło, na bursztynom nigdy pieniędzy nie stykło. Na domkach, na placu, jak dzisiaj wspominą, dorastał Rysio, Byno i jo. Jak teraz wspominą te czasy stare, żałuję, że wtedy nie stanął zegarek. Jak teraz wspominą te czasy stare, żałuję, że wtedy nie stanął zegarek. Na domkach, na placu, kaj stoła klopsztanga, my dziennie pod wieczór robili balanga. Mary
Maryśka przyniosła dzwonek z herbatą, a mały Hanysek kanapki z tomatą. I ściepli Karlusy z głowy beretki, jak Ewka puściła muzyka z lunetki. Na domkach na placu, jak dzisiaj wspominam, to raz to Rysio Byno i jo. Jak teraz wspominam te czasy stare, żałuję, że wtedy nie stanął zegarek. Jak teraz wspominam te czasy stare, żałuję, że wtedy nie stanął zegarek. I tam rychtyk są wsadzone jakieś archiwalne zdjęcia, czy no nowe, a podkoloryzowane? Nie, tam są kręcone te zdjęcia współcześnie, ale robione tak, żeby to wyglądało, że i tak wyglądają, nie? Ja. No. Pytam przez to, bo przykładowo ja mam w domu jeszcze po stażyku, po ujku właśnie taką na 8 mm taśmie, ale nie 8 mm Sony takiej elektronicznej, no taką rychtyk z perforacją jeszcze. Właśnie takie stare nagrania i to tak rychtyk wygląda. I myślę, że fest dużo ludzi kajś tam powiedziało, a my też taki mieli, albo sąsiad miał, nie? Albo ja też tam coś takiego robił, Te gry takie, co te chłopcy tam grają przy tym murze, to wszystko się robiło tak. Ja pamiętam, mi się podobało, jak był mały, a leciał deszcz, to my się soblikali do batek i lecieli my na plac i goniliśmy po tym deszczu. A potem jak się zrobiła taka kałuża, bo nie było asfaltu u nas na placu, taka ścieżka była, to płynęła taka wielko rzeka się, znaczy taki strumyczek, taka kałuża się zrobiła, która płynęła, to my puszczali statki. Kto pierwszy? Na tej strudze. A bo jak patyka czasami nie zdążyliśmy tam ustrugać, nie? Bo to było kaj w Rudzie? w Rudzie, w Nowym Bytomiu, no, na domkach. Tak rychtyk. Tak jak tam w tym. na Rychtyk domkach. tak jak to jest tam w tym teledysku. Na domkach na placu i tam dokładnie jest o Rysiu i o Bynie. To byli dwa moje kumple i to są właśnie oni. A oni wiedzą, że są w tym teledysku, czy nie wiedzą? Powiem Ci, teraz się z nimi nie widział, bo jeden jest w Niemcach, drugi mieszkał w Nowym Bytomiu dali, ale nie wiem, czy oni to wiedzą, bo się nie widuję z nimi. Myślę, że wiedzą. No, byłoby fajnie, jakby wiedzieli. Ale to musiało jednak chyba trochę czasu upłynąć, tak jak ta struga jakaś tam na tym placu, no bo to nie idzie tak, że ktoś ma 25 lat i wspomina jak to 10 lat temu. Nie, niby 10 lat to też jest dużo, ale to nie ma aż tak dużo. To jak masz 25 lat, to ewentualnie możesz wspominać, jak to fajnie było w liceum, bośmy fajnych kumpli i z nimi się jeszcze spotykasz generalnie. Ale takie wspomnienia z dzieciństwa to już po tym przychodzą. Teraz zresztą to jest modne, bo znaczy niektórzy mi nawet zarzucają, że za dużo wspominam, że ten świat już nie jest taki, no ale właśnie o to chodzi, żeby ktoś to robił. Trzeba to archiwizować. A bardzo dużo ludzi siedzi gdzieś tam na urodzinach, siedzą rodziny i to jest najpiękniejszy moment, kiedy zaczynają wspominać. I tak sobie gadają, jak to było kiedyś. A ludzie teraz mają w domu praktycznie wszystko, płaskie telewizory w każdej izbie, chociaż płacą na jeden abonament, czego nie wolno robić. I mają wykafelkowane łazienki, woda ciepło osobno, zimno osobno, a wspominają, jak mieli toaletę na dworze albo woda na sieni. I to ich kręci. Są jeszcze tacy, co i poradzą jechać w jakieś tereny, nieraz i za granica. Tam jest jakoś taką mała chałupka, nic tam nie ma, nie? No studnia na placu, jedna krowa, jedna baba, co to tam rano wydoi i oni tam jadą, zapłacą pieniądze, żeby nie mieć wody. Żeby być w czasach ekologicznych. Ale to jest tak, że jak oni tego chcą, to mogą, ale spróbuj im to zrobić na siłę, to cię wywiezą na taczce. Ludzie, to jest taka wolność właśnie. Ludzie tak pojmują wolność, że jak chcą mieszkać w prymitywnych warunkach, to jest ich życzenie, ale jakbyś im to kozał robić, to nie bardzo. A czemu ta płyta się nazywa Dwa Światy? No bo to są dwa światy, to są dwie płyty w środku. Ja tak nagrywam zaraz w pakiecie, wiesz, żeby ludziom nie dawać jednej płyty, tylko od razu dwie. Żeby się czuli, o kurczę, Poloczek jest taki hojny nawet wręcz. Dobry synek, dał nam dwie płyty, a nie jedna. Ale nie, różnią się od ciebie te płyty. Jeżeli słuchał, to ta pierwsza jest bardziej tako śląsko-kabaretowo, a drugo właśnie to są takie na tej pierwszej jeszcze wspomnienia o takich, o których my go dali,
A ta druga to jest z tą piosenki na dzisiejsze czasy, czyli takie trochę do przemyślenia. Tak się legnąć, wiesz, i tak zamknąć oczy i się pomyśleć, kurde, ten Poloczek ma rację, jak mam dwie zdrowe ręce, to co ja jeszcze kombinuję i mam pretensje do wszystkich. Albo budź się rano i ciesz się, że się obudził. O to chodzi teraz. To jeszcze trochę pospominamy, chociaż do Barburki pół roku ostało, Tak. więcej nawet, No. ponad pół roku. No ale wiesz, górnicy mają dziennie Barburka, bo dziennie muszą zjeżdżać. Ja. Święta Barbara ma dziennie robota. Patronka górników, no to o robocie świętej Barbary. No to fajnie, że masz ten teledysk, bo jeszcze go niedawno nie miał. A już mam, Super. to zaglądamy. Kańcz pod ziemią we chodniku, świecą lampki od górników. Już się bierą za fedrunek, Sztajger skończył ferezunek. Już zaczyna wreć robota, kombajnista włączył grota. Strop podparty, spąk wybrany, wągiel sypie się ze ściany. Pod ociosem coś migoce, śleper siednął se na klocek. Tela jeszcze jest w nim wiary, że się modli do Barbary. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak wągle. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dużo o górnikach. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak wągle. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dużo o górnikach. Dziękujemy Ci, Barbaro, że się modlisz, że się starasz. Dziękujemy, że pilnujesz, że się troszczysz i frasujesz. Górnik jak robi na grubie, cały się oddaje Tobie, a myślami jest uszony, jak po szychcie jest zmęczony. A te ciuchy ze sortowni, te z puczki i z lampowni, kochaj wszystkie tak jak córki, od Barburki do Barburki. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak wągle. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dużo o górnikach. Święta Barbaro, ty mieszkasz na grubie, a oczy masz czarne jak wągle. Na rękach masz grafit i mika i myślisz dużo o górnikach. U was we familii było dużo ludzi, co na grubie robiło? Znaczy mój ojczym był. Bo tak jakoś tak się złożyło, że w tej mojej normalnej tej familii takiej pierwszej, to ani żaden wujek, ani mój brat, ani mój ojciec pracował w hucie, to nikt. A potem jak moja mama wyszła drugi raz za mąż, to mój ojczym był właśnie takim prawdziwym górnikiem, z prawdziwego zdarzenia można powiedzieć. No i potem Długo? 13 lat. A to jednak dość trochę. No, ja myślałem, że tak. 13 dni. Nie, 13 lat. Znam to osobiście takiego chłopa, który przyjechał na Śląsk za robotą i na grubie wytrzymał może 3 miesiące. U niego padał nic mu nie przeszkadzało, nic mu nie szteruje, no testowani. Ja.
nie umiał, po prostu nie umiał stanąć, nie był za nieskoro, albo za wczas, nie, bo jak już potem... No ale to mógł się załatwić, żeby chodzić i na drugi do roboty, nie? Na przykład. No, jak robił 2 tygodnie, to jeszcze tak nie umiał pozałatwiać. I się zwolnił, poszukał indziej do roboty, ale przeżył Ale mi się to. wydaje, że jak ktoś ma problem w ogóle zdążyć gdziekolwiek, to czy na rano, czy o drugi, czy na noc zawsze by się spóźniał, wiesz? Może, że ja. A Grzegorz Poloczek czemu 13 lat przerobił, a nie więcej? Bo potem już 12 i pędzyją. No bo nie? potem Święty kabaret. Stało się. Zaczęło się w Polsce wszystko przewracać, zaczęło się rozwijać, zaczęła się prywatyzacja, zaczęły się rozkręcać prywatne firmy. No i tak Grzech na to wszystko patrzył i też Grzech się tak pomyślał, no kurczę, trzeba by też coś zrobić więcej w życiu. Także był taki zawsze, no, chciałem mieć takie twarde jakby podstawy, bo że miał rodzina, 2 dzieci, wiesz, to chcesz robić, nie? Mieć wypłata co miesiąc, no i tak zapewnić im jakiś byt. Trochę świętego spokoju. No, ale potem tak właśnie przez ta kopalnia, że organizował taką imprezę tam w Pulsarze, tam był dawniejszy kabaret Rak, to były takie różne składy jeszcze wtedy, tam nie było takiego stricte konkretnego składu. Krzysiu Hanke był, potem Marian Makula się pojawił, no i mi się strasznie spodobali. I że tak postanowił, że kiedyś do nich przystąpię. Oni mnie ciągnęli dość 2 lata, chyba to trwało, że jak się tak trochę opornie zachowywał, aż w końcu Wachą. wahał, jak się tak wahał. To było w tym słynnym Pulsarze, kaj były bale, ja? Tak. Ponoć to Oj, wszyscy tam- ci, co na nas zaglądają w Rudzie Śląskiej, to teraz będą wiedzieli, że chodzi o Pulsar, o słynne miejsce w Rudzie, a kto nie ma z Rudy Śląskiej, no to się musi wybrać i się tam kogo spytać, kaj jest Pulsar. Jest czy był? Jak to jest? To znaczy Pulsar istnieje, bo to jest klub osiedlowy Ruskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, ale ten Pulsar dawniejszy, który ja pamiętam od początku, to był taki właśnie klub, można właśnie powiedzieć taki, no tak jak dzisiaj, klub Ludzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej, ale to był taka piwnica kabaretowa, o. Tam praktycznie występowała cała czołówka polskich kabaretów. Tam nie było praktycznie nikogo znanego kabareciarza, żadnego, który by tam nie bywał. Marian Makula tam miał kawiarnię z małżonką i prowadził taką działalność dodatkowo jakby obok tej spółdzielni i był taki fajny Jurek Kuczała kierownikiem. Wszystko sprzyjało temu, żeby tam się organizowały fajne wieczory. No i tak było. No i my oczywiście już jako członek kabaretu, wcześniej jeszcze nie, uczestniczył w tych wszystkich balach. No i potem jak jeszcze nie był członkiem, no to zawsze mnie ciągło na ta scena po zjedzeniu czegoś tam, bo jak się na zabawie to się dużo je, zawsze tak godam, żeby w telewizji nie propagować Czego inkszego? niecenzuralnych napojów. To, że dużo jodł, że jak się najadł, miał jak odwaga, wchodził że na scenę i zawsze opowiadał swoje jakieś tam teksty, no i się strasznie chłopakom podobało i mnie ciągli. No to jak się wciągnąć ale postawił że swoje warunki, miał że wizja tego kabaretu. Oczywiście Krzysiu z Marianem na to przystali i tak my zaczęli w trójka. No i się rozwinął. Jak już wspominamy, no to puszczymy ta słynna śpiewka. Tytuł jest fest trudny, dużo ludzi mnie nieraz spotyka i ten tytuł już ma różne wariacje, a to jest Śmieszne nawet, bo no. śmieszne. Drodzy Państwo, Paweł mi to opowiadał, więc bardzo śmieszne, ale no. Pierwsze się to obejrzymy, potem będziemy o tym Dobra. gadać, ja? Czyli te stare wino, tamte wino, Tak. normalno malinkolijo. Kaj wejrzysz familoki i kumple same ino, ni żadne łobiboki, choć piją to nie wino. Tu bajtle razem rośli na placu od małego. Do jednej szkoły poszli kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Tu my na małe budki
niemal dziennie grali. Cegły, stoły, zasłupki, a w okienko my strzelali. Tłumy toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potem my na piwo chodzili razem z nimi. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Dziuchy się całowały po sieniach ze chłopcami, a nawet się kochały ślązoczki z gorolami. Jak ino się ściemniło, to grali my w szukanie, a jak się nas gobiło, to się dostało banie. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Uwierzcie, że chcę tu być, chcę tu żyć, tutaj życie się zaczyna. Chcę popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. La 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 popijać tamte wino, które mi młodość przypomina. Już my nieraz go dali, że jakiś chłop ponoć z kuli tej pieśniczki wrócił nazad, przyjechał na Śląsk. Tak. Ja? Tak? No po 3 latach mieszkania w Belgii przyjechał do mnie taki pan na jeden z moich występów, już indywidualnych, i powiedział mi, że specjalnie przyszedł na ten koncert, żeby mi to powiedzieć, że już 3 lata mieszkał w Belgii i jak słuchał ta piosenka kilka razy, nie wytrzymał i postanowił wrócić do Polski z powrotem. Bardzo miłe. Bardzo miłe. I dobrze, że gadamy o powrocie, bo my sztyjc wspominali, a teraz wracamy jakby do rzeczywistości i pytanie zasadnicze. Kwiecień 2016. Co robi Grzegorz Poloczek? Jest już na penzyi, czy jeszcze nie? Po płycie widać, że nie, ale tak się... Nie. To trochę... znaczy, w kwietniu Także chciał tak dugnyć. W kwietniu 2016 Poloczek powinien już nagrywać nowa płyta. A nagrywa? Też podwójno prawdopodobnie, bo materiału mam już dużo, ale ja nie mam czasu. Jeszcze chyba trochę się opóźnia z tym. Może zacznę, może nagram jakieś 2-3 piosenki w tym miesiącu, nie wiem, ale generalnie nie mam jeszcze na to czasu. Ale występuję oczywiście. Także teraz już jako indywidualny wykonawca, nie z kolegami z kabaretu Rak, z dużym powodzeniem, nawet można powiedzieć, nie spodziewał się, że będzie. Nie ma oczywiście jakichś tam wielkich rewelacji, ale generalnie źle nie ma. Jest mi dobrze. Tym bardziej, że teraz jakby jest taki mój powrót na Śląsk, bo myśmy dużo występowali jednak w całym kraju przez te lata ostatnie.
A teraz jest taki powrót siłą rzeczy, ponieważ ludzie jeszcze nie wiedzą, że... Znaczy wiele osób nie wie, że występuję samodzielnie. Być może odwiedzę jeszcze tamte różne miejsca, gdzie kiedyś, ale teraz jestem tu więcej i powiem Ci, że bardzo fajnie. Są takie miejsca właśnie, gdzie mógłby nigdy nie być, a teraz, że jest takie mniejsze, fajne domy kultury, gdzie przychodzą fajni ludzie. I to jest, czuję to. O. Oni mnie czują, ja ich. I czuć, że jest takie, wiesz jak, takie fluidy, o. I to jest prawda, bo fest dużo ludzi się pyta, czy są płyty Grzegorza Poloczka, kiedy będzie Grzegorz Poloczek w programie, puśćcie tam coś od Grzegorza Poloczka. Ja od razu godom, że ta płyta Grzegorza Poloczka, jakbyście chcieli, to możecie oczywiście wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku. Jakby się komu nie udało wygrać, to może przyjechać i kupić w sklepie Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej, tam w Szkolaku przy Kościelnej 5, w Rybniku wielki sztand ze śląskimi szlagierami, tam i płyty Grzegorza Poloczka, i ta starszo, ka jest ta słynno pieśniczka Tamte wino, i ta najnowszo, i ta jeszcze nowszo też tam będzie. Jakby ktoś nie miał po drodze do Rybnika, to niech się nie staro, styknie, że zadzwoni. Numer telefonu widzicie na dole ekranu 789 099 111 789 099 111. Dzwońcie, zamawiajcie płyty i Grzegorza Poloczka i Inkrze, a my jak już godamy o tej rzeczywistości, to właśnie... Mogę Cię tylko przerwać? No. Drodzy Państwo, chciałem tylko za jedno Pawła pochwalić, bo normalnie w tych państwowych telewizjach, tych dużych, tak jak redaktor typu takiego jak dzisiaj Paweł mówi takie rzeczy, to zawsze to ma napisane gdzieś tam z przodu, a Paweł tego wszystko z głowy. Z niczego, czyli z głowy. Nauczył się. Nauczyłeś się. I nauczyłeś się też tytułu najbliższej naszej pieśniczki Kochaj każdy dzień. Tak. Dobrze, że ją puszczymy, bo to jest z tej jakby płyty, z tego nowego To jest z tej drugiej, świata. tak, z tej płyty Dwa Światy i to jest ten nowy świat, tak, to jest o tych problemach dzisiejszego świata, ale bardzo chciałbym dodać, bo należy się kompozytorom, ponieważ teksty są moje, ale muzykę do tych piosenek z płyty Dwa Światy, z tej drugiej, w większości napisał Jerzy Słota, członek grupy Vox, a ta piosenka, która teraz poleci w teledysku, to została napisana muzyka przez Darka Tokarzewskiego, również członka grupy Vox. Ta piękno śpiewka na ekranie naszego programu Szlagiery i Wice. Gdy w podróży jesteś już kolejny dzień, już się plączą w głowie daty i godziny. Twoją pamięć już pokrywa mroczny cień i powoli zapominasz o rodzinie. Kiedy w żyłach ci buzuje mocniej krew, bo się plączą w twojej głowie myśli złe. Kiedy nawet już planujesz jakiś grzech, to pamiętaj w takiej chwili o tym, że żyć jest pięknie i nie trzeba mieć wszystkiego. Więc uśmiechaj się i kochaj każdy dzień. A gdy jeszcze jakiś problem masz, kolego, to nie lituj się nad sobą i coś zmień. Gdy miasteczka mijasz i kolejny raz, droga tam się kończy, gdzie zaczyna niebo. Kilometry wolno odmierzają czas. Pędź przed siebie i nie zbaczaj nigdy w lewo. Żyć jest pięknie i nie trzeba mieć wszystkiego. Więc uśmiechaj się i kochaj każdy dzień. A gdy jeszcze jakiś problem masz, kolego, to nie lituj
lituj się nad sobą i coś zmień. Kiedy nocą masz przed sobą wielki wóz i oświetla swoim blaskiem księżyc drogę, męczy spanie i znużenie czujesz już. Porozmawiaj i pośpiewaj sobie z Bogiem. Żyć jest pięknie i nie trzeba mieć wszystkiego, więc uśmiechaj się i kochaj każdy dzień. A gdy jeszcze jakiś problem masz, kolego, to nie lituj się nad sobą i coś zmień. Żyć jest pięknie i nie trzeba mieć wszystkiego, więc uśmiechaj się i kochaj każdy dzień. A gdy jeszcze jakiś problem masz, kolego, to nie lituj się nad sobą i coś zmień. Piękno jest ta śpiewka. Richtig fajno. No, powiem Ci, że lubię słuchać tej piosenki. Generalnie mam taką duszę, że lubię właśnie takie melancholijne piosenki bardzo. Chociaż jestem świadomy tego, że na estradzie trzeba też ludzi rozweselić, więc śpiewam raczej dużo więcej tych wesołych, ale zawsze wplatuję w program takie właśnie te bardziej poważne piosenki. I czuję, że ludzie też potrzebują takiego wytchnienia czasami w programie. To na rozweseleni, żeby nie było melancholijnie, to widz. No to patrz, jesteśmy w kwietniu, nie? A niedawno w marcu 8 jest święto Dzień Kobiet. Dzień Kobiet, to o kobietach. Więc tak, żona go do chopa, nie? Do męża. Pójdziesz do sklepu i kupisz mi tak, nie? Liter mleka, a jak będą jajka, to 6. No dobra, idę. A ona go, a wiesz co możesz kupić? On go, nie, że jest debil, że nie wiem. Przecież przed chwilą żeś mi powiedziała. No to pamiętaj, liter mleka, jak będą jajka, to 6. Dobra, słysza. Poszedł, wchodzi do sklepu, podchodzi do lady, co i ta sprzedawczynia, on go do, są jajka? A ona go do są. To proszę 6 litrów mleka. No. Ale to jest, wiesz po co to opowiadam ten dowcip? Żeby powiedzieć, że mimo, że żony są super, nie? Ale wy czasami babki dajecie bardzo złe komunikaty. Trzeba powiedzieć prosto, kup liter mleka i 6 jajek, a nie uzależniać Że jak wyjdzie- ilość kupionego mleka od tego, czy jajka w sklepie są, czy nie są, bo to jest bez sensu, nie? No. To mnie się zaś wspomniało, jak przychodzi sąsiadka do sąsiadki, go do gustla, pożycz mi jedno wartko nudelkule. A ta go do nie mogła, bo też na mojego czakom. No ale fajnie, że mamy o kobietach przez Skiernice. Ale a propos tego kupowania w sklepie, to jeszcze jeden mi się przypomniał, też fajny. Jak też miała kobieta takiego chopa uległego, co też chodził do sklepu i go do, wiesz, pójdziesz do sklepu, on go do, ale to nowość, to zawsze chodzę, no. Tylko co mam kupić? Ona go do 2 rzeczy, to się musisz zapamiętać, najważniejsze. 2 rzeczy możesz kupić, ale co? Ona go do, ale 2 rzeczy, nie zapomnij, 2. Bułki i mleko, pamiętaj. On go do, dobra, idę. Wiesz co możesz kupić? No wiem, bułki i mleko, ale 2 rzeczy, to jest najważniejsze, dobra. Wraca za godzinę i ma taką wielką biksa farby, wiesz? A ona tak patrzy go do... Mówiłam ci, że masz kupić 2 rzeczy. Kamoż pędzel. No. Jak to jest z tymi kobietami, wiesz? Spotkamy się jeszcze kiedyś, co by się wice pogadać. Z przyjemnością. Nasz dzisiejszy odcinek niestety pomału dobiegł końca, ale Grzegorz Poloczek obiecał, że jeszcze do nas przyjedzie, to już przyjmiemy za No, chciałbym słowo. przyjechać tak, do telewizji oczywiście, z Pawłem posiedzieć, pogadać wice, z Państwem pobyć, ale bardzo byłoby mi miło, jakby mnie ktoś zaprosił na jakiś fajny festyn albo gdzieś, jest lato się zbliża, więc jestem do wzięcia. Zapraszajcie Grzegorza Poloczka na festyny.
Możecie dzwonić też do nas. Numer telefonu żeście mieli na dole ekranu, to wtedy my to przekażemy Grzegorzowi Poloczkowi. Przekazujemy też wam, że widzimy się tradycyjnie za tydzień w szlagierach i wicach, a jutro oczywiście lista szlagierów po śląsku. Jak zawsze od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku. W sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszej listy, a w niedziela, tak jak padł, szlagiery i wice. Trzymajcie się, Rostomili. Grzegorz Poloczek też was żegno i wam macho. Ja Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich machaj. serdecznie. I Ale na machaj. te festyny, jakbyście mieli zaprosić mnie, to nie ino po to, żeby się pojadł i napił piwa. Mogę wystąpić. Możesz skończyć machać. Ciao. Trzymajcie się.